Ruru Rara. Ruru Rara. Lasi rong vangvang ning pulo mati ik. Nang si vangvedet ti le ko. Ne po atum si nangvanvedet ti ke ko. Non ke aphrang ason lilo ko rong ta. Ipo lo ko monit atum aso erlap ke. Iron apot pune pine ko. Ne ta la-an chini-o-e. Hala nangthem pesar si chini thupo. Hala aphan le arju ma. Dah. Dah ante. Ne ke jilong-o lo ko dei. Hu lake ne po lo ke. Pi apot atum dak kedore ne ko la. Lake nangtum ahidi lo ke ik. Lasi ne pesar ta kachelang tahai po. Dah hadak le dun na. Dah. Lake kove kecho apot kali ti ko. Lake fluorosis pulo. Iron, puta pupu di pesar. Rong alam ke lason ta pupu. To ti ho nangthan dak tha, ne ke nangsopo mati. Fluorosis lake lang pen kelong akeso. Labangso fluoride kedo alang jongsi junlo pute, labangso keso longvekpo. Lale lang cheho-o lote. Lang filter nangji, lapen lang paso si jun nangji pu. Laso apot lo bo po. Hula Bengali ti komarli. Fluoride kedo alang ke jong hele filter sitame kak kelo. Lapen nangtum paso thomkep sitame kak un-elo lake. Tangte kopulo lake. Junjedet anchot lo bo po. Lang junjedet pen ta reng un, wajat he. Ahok lo. Laso alang ke junjedet nangpo. Kopulo ante lake. Laso keso ke aso ereng hang lapu chot bo po. La-anvet kali. Pamo nang kethek kanglong aso ereng hang lata isi keso angthek lo. Ari kalite akeng keklit doji. Akeng ta krepang doji. Akeng phu ta kang-o titi di pesar. Dolang anta kangkup kangni ahut keso chetheklongji. Rikeng lapen aphang along keso chechiniji. Apok ardik lingji. Avi kave lok plepji. Lapen fluorosis keso kelong atum ke arta le jumhek sitame sarpik asonsi theklongji. Lake Mirdan Teronpi ningkan throk apor ahut fluorosis akeso kelonglok ajok dam un-e. Sita sorkar pen keso kelangpon ajok non ke keme angthek longlo. Ba, lang pen ta lapu-an keso phere meme do pu. Nonsi kachini lang he po. Lasi rong vangvang ning pulo mati ko. Tangte po, dak malom alang chot ma, mate kosonlo lake. Non sorkar pen mate National Program for Prevention and Control of Fluorosis ahin pen fluoride kedo alang kelongpon ke Tekelangjun lapen Denderghat arlo Bakpani Bazar, Nopak Kiling arong, Ramsing Tisso arong, Langtuk Taro arong, Kangnek Tokbi arong, Chandra Sing Rongphar arong, Tili Bosti, Kehang Engleng arong, Rongchirim, Naodonga, Bini Hanse, lapen Kavoibi. Laso alam ke fluoride a-range 9.14 ppm pen 14.59 ppm an do. Den arong lapen Parokhowa arlo ke Den Teron arong, Samding Bey arong, Parokhowa arong, Barasangkar Gaon, Thiso Timung arong, Bogayon arong, lapen ke Langteng arong. Laso alam ke fluoride a-range 2.32 ppm pen 15.73 ppm an do. Sonsi Ramsapathar, Rongkhantri arlo ke Manja, Ramsapathar, Longnit, Kheroni, lapen Rongkhantri. Dak malom ke fluoride a-range 1.88 ppm pen 16.10 ppm an do. Lapen kedo ke kali, sitame Japrajan arlo Dorodi Chok pu adim along ta do. Lahenlo non amat Karbi Anglong along kelongpon ke. Adim dothu-o di. Neke kaita dak alom detsi ketin pesar anta. Lahai ahavar atum ke nat alang lo po ante kejunpo ke. Fluoride kedokok ahavar aphan ke sorkar ahin pen akaprek adim pen kemesen alang kevanji aphansi bidi klempi bomlo. To ante nangthan tha po. Fluorosis akeso kelongle atum ke laso alang junjedet te thangthelo. Sita hala kelongtang atum ke kosonlo kachepameji ke po ante. Fluoride kedo alang ke jun nangnelo lake esonlo. Calcium kedo kecho ahormu lake gakhir. Lapen gakhir pen keselam ahormu cho-o nangji. Sondon arvo, hanparvo, paleng haihai, lahai cho-o nangji. Thilu kame ta cho nangji pu ma jong bo pesa. Vitamin C kedo thilu kame, Tantali, limu kethor, han parvo, lahai hui cho-o nangji. Dolang ma pu. Vitamin E kangcho lapen kekhang un kejir ahan, hanso, harsun kelok, nemsopi akemen, thesere haihai kecho, lapen sorkar pen keron pon adavai kecho, henlo non amat keme unji abidi ke. Ante, keso kelongtang atum kecholongle ahormu ta doji bo pu. Kecholong ason le dolo pulo tangte, kecholongle ason le dopo tiko. To pesa, nangthan noi, pi pisi kecholongle ma? Dolo lake. Ingti ke-ik mate kala namak pu kechonolo. Sake arjunolo. Kove lapen duma ke cho masi chonolo lake. Ason dopik di po. Lahai alam ke kachinine atum dopik lang bo. Aphrang pen ke majok ta chinine he. Non ke kechini saidelo. Labangso alam arjan pen ta anuttin ta chini pu ke jo. Itum ta Diphu along ringhuji pu ke. Mo fluoride doma ave ma kapangthekji aphan ke kosonlo pu ante? Itum Diphu along ke fluoride ke avedet nangji. Voiphit sitame lang ke test damvek nangji. Test damdet nang tiko. Ahok ta lason ring chuhut dongkol cho-e pulo tangte lang test damdam nangji pu. Lason ke test adim ta dodo pu, kodak lo pesa? Do ke. Bong pen lang cheponsi District Public Health Laboratory along thondam nangpo, test dam nangpo. Mo itum aring lang ke test dam ahut ne ta nangdunji po. Nangdun noi tiko. Pu rong malom ta arloso lang me-o di. Rong alongsi kelang melo tiko. Nangpai ta rong pen lo mati. Lasi aje mira lo ke. Nangpi pusi nangkarjulo. Pamo, ne rong aji dam ahut inut arloso nanglang areti. Aning nangdok ne kopine. Amat ne ta ning dokdetlo. Nangpo aphanlo ma nang lahai alam nangchethan nangji?